yog li kuv, kuv yog ib tug txab Xeem Has txom txom nyem kuv. Nyob lub zos, kuv nyob lub zos Hauv Tsi Ob, Hauv Tsi Ob, xeev Mas Xeev Khaus, hiam Mus Tsag, hiam Mus Tsag, tij Npis Npiaj, Npis Npiaj. Kuv txom txom nyem, kuv txom txom nyem. Nej puas pab tau kuv cov phooj ywg? Kuv es kuv tuag tes tuag taw, es kuv cov phooj ywg mej puas pab tau kuv, es mej puas hlub kuv os? Nej, kuv txom txom nyem, mej hlub puas tau kuv lub txiaj ntsim, cov phooj ywg? Kuv nco ntsoov nej cov phooj ywg, es kuv txom txom nyem heev, thiab leej twg nqa tau kuv ces nqa, leej twg pab tau kuv ces pab. Kuv txom txom nyem, leej twg mej hlub tau ces hlub, mej hlub tsis tau ces mej tseem nqa ces nqa. Li kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob kuv txom txom nyem heev li, kuv tsis muaj, kuv ua tsis tau hauj lwm ne, kuv mus tsis tau ne. Kuv nyob hauv vaj hauv tsev, kuv nyob hauv vaj hauv tsev xwb ne. Kuv lub tsev es kuv niam kuv txiv khwv rau kuv noj xwb, kuv mus tsis tau twg li, es kuv ua li kuv tsis paub ua noj haus ces kuv niam kuv txiv khwv rau kuv noj xwb os. Ne ib tsoom phooj ywg, mej hlub kuv ces mej pab kuv thiab pab kuv tau. Tsoom phooj ywg, mej pab puas tau kuv es kuv mus khwv tsis tau, kuv niam kuv txiv khwv kuv noj xwb es nej pab es kuv tuag tes tuag taw, nej puas pab tau kuv? Ua li thiab mej pab tau ces pab kuv es kuv ib tsoom phooj ywg pab tau kuv ces kuv ua zoo, kuv nim ua zoo siab tshaj plaws rau nej. Kuv muab kuv txhais tes rau nej koj saib thiab. Tau plaub mas, tau plaub, tau plaub, tau plaub. Kuv txhais tes txhais taw tuag tes tuag taw zoo li no es nej puas pab tau kuv? Kuv ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg zoo siab heev. Ces nej pab tau kuv ces pab hos.